ail yn erbyn trydydd yw hi. Llanelli sydd yn eistedd yn yr ail safle. Mae gen nhw gêm wrth gefn hefyd. Pwynt sy'n rhyngddyn nhw. Pwysau dod i fewn. A mae fewn i'r rwyd wedi cael ei gwyro fewn. Caerfyrddin ar ymwelwyr ar y blaen. Llai na 5 munud wedi mynd o ddarbu Sir Gar. A Liam Thomas oedd yr un gath y cyffyrddiad ola. Mae Bale gyda Noah Daly nawr, prif sgoriwr Caerfyrddin. Miles John yn llithro fewn, mae di eildio'r Bale i Parsons. Parsons yn mynd o Bale. At y gornel ucha, Parsons yn edrych i dyblu mantes Caerfyrddin yn syth. Hopkins y capten. Sy'n arget gornel a not. Neu llawio ddim mas. Mae yna Bale arall fewn i'r canol. Gan Hopkins a dwyweth. Mae Llanelli yn taro'r trawst i hangfa i Caerfyrddin. Hopkins tro cynta. Gyda'r Bale fewn i'r cwrt. Ac yna Cronin yn dilyn. Cronin. Unwaith eto ymlaen tuag at Parker yr eilydd. O, Parker yn neidio fewn fyna ar Greg Walters. Di angen. A mae yna gerdyn coch i'r eilydd. O, dim angen i Parker neidio fewn fel yna. A nawr mae Llanelli nawr i 10 dyn. Symon! Yn ymestyn mantes Caerfyrddin. Am beniad yn hwylio'r gornel ucha. A pawb yn y crysau coch a Cochlan yn y gol yn ei gwylio unwaith mewn. Vickers yw hwn. Tras yma mae Gibbings yn cael am y Bale. Gibbings ar eilydd. Gibbings ar y gol. Arbediad ac ailwaith. Caerfyrddin. A'r pwyso ar gol Llanelli. Bas left draws gan Vickers. At lwybr Liam Thomas. Liam Thomas i gyroni perfformiad gwych gan Caerfyrddin. Y trydydd gol. Yn 10 munud i fynd. Maen nhw nawr wedi sicrhau'r triphwynt. Ail gol Liam Thomas o'r noson a'i degfed o'r tymor. In y game, dwedais i wrth y chwaraewyr, os Llanelli ddim yn sgorio o cic cornel, cic rydd, mae'n anodd iddyn nhw i sgorio achos mae dim lot yr ansawdd gyda nhw a dweud i gwir. Ond tipyn o luck, hanner cynta, taro trawst, taro postyn, ond ar ôl hynny, chwarae teg i chwaraewyr wedi heiddi i ennill y game syml iawn. Listen, I've been here a short period of time. Got brought in last season. We've got a new squad, and we're learning and we're developing. This has been a big challenge for us. And even tonight, you know, we get the goal, which I don't think is offside. I'll have to see it back. A couple of half chances to get the equaliser. And don't get me wrong, we didn't deserve nothing from the game, but it does change the game. 10th goal of the season. The season's going well for you personally as well. Yeah. 10 goals a season already is a good achievement. Noah Daly's got 10 as well, so our strike partnership is looking good. We scored the most goals in the league at the moment, so yeah, we're taking our chances as the games come along.